Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín. Í 3 áratugi hafa Víkurfréttir valið Suðurnesja mann ársins og við vorum að því. Við förum í Reykjanes apótek og komum Sigríði Pálínu Arnardóttur apótekara á óvart. Hún Suðurnesja maður ársins 2022. En við förum líka til Suðurnesja bæjar og hittum þar fyrir formann bæjarráðs, tónlistarmann og matreiðslumann. Anton Guðmundsson fagnaði 30 afmælinu með nýrri hljómplötu. En við hefjum leikinn í Reykjanes apóteki. Sjáum hvað hann segir, maður ársins. Góðan daginn hér. Sigríður Pálína, hún við? Gæti hún koma og hitta okkur hérna aðeins? Við erum frá Víkurfréttum og lesendur og við vorum að kjósa þig mann ársins til hamingju. Oh my god. Gjörðu svo vel. Til hamingju. Vel gert. Við erum ekki að grínast. Í alvöru? Maður má ekki vera klökkur. Guð minn góður. Vá, takk fyrir. Já, þú ert vel að þessu komin. Það alveg ljóst að þú ert búin að vera með frábært comeback til Suðurnesja núna hvað? Á nokkrum árum. Bæði í þínu eigin apóteki og hjá öðrum á undan. Þannig að Suðurnesjamenn voru ekki nokkrum af með það. Þú væri maður ársins 2022. Ertu ekki að grínast? Ekki grín. Takk fyrir, vá, takk fyrir. Þú ert vel að þessu komin, Sigga Palla. Takk fyrir. Eru þið ekki sammála því? Jesús minn. Jæja, þetta skemmtilegt. Vá, gaman sko. Vá, ég á bara ekki til orð. Vá, hvað ég gleð. En það eru samt margir Suðurnesjamenn sem eiga mörg orð og þeir eru búin að vera hrósaðir eftir að þú opnaðir hérna Reykjanes apótek fyrir núna, 6 árum síðan, 2017. 2017, já. En áður en við förum inn í það að segðu okkur aðeins svona hvernig var þetta í upphafi? Fórstu að læra lyfjafræði kona? Já, ég Njarðvíkingur og var í grunnskóla Njarðvík og svo fjölbrautaskóla Suðurnesja. Svo eftir það nám þá var það spurning hvert maður ætti að fara og ég var svona hlynntar raungreinunum en Sveinbjörn Gissurason sem ári eldri en ég, hann fór í lyfjafræði og hann sagði bara, af hverju kemur ekki bara í lyfjafræði? Það eiginlega alveg svo efnafræði og líffræði. Og þá einhvern veginn, það eiginlega honum að þakka að ég fór í lyfjafræðinámið. Já. Og eftir námið þá varstu búin að vera að vinna á nokkrum stöðum? Já, það einmitt. Mest í apóteki, eitthvað rannsóknastofu. En já, Svo fórstu út tíma? Já, til Noregs, já. Varstu að vinna þar við yðinina? Já, ég var sko formaður lyfjafræðingafélagsins á tímabili og það háði mér að kunni ekki að rífast á Norðurlandamáli og það vantaði svo lyfjafræðing í Noregi. Þannig ég sló til og fór það fangað 2004 og svo var ég svona annan fótinn þar í alveg 9 ár. Af og til kom heim á milli en svo þannig ég hef 3 sinnum verið apótekari þar og opnað nýtt apótek þar líka. Og svona það var skemmtilegt og svona öðruvísi góður samanburður og svona mikilvæg endurmenntun finnst mér að hafa gert það. En það svolítið forvitnilegt að ég raunar að spyrja þig eitthvað munur á að vera apótekari þar eða á Suðurnesjum, á Íslandi? Eitthvað munur á þjóðunum? Regluverkið alveg það sama og þjóðirnar eru líkar þannig það eiginlega bara hægt að spegla sig alveg í því. En það sem mér fannst mest skemmtilegt þegar ég kom heim núna 2017, þá var ég að koma frá Drammen, að mér langaði til að opna apótek sem væri svona líkt því sem við erum að gera í Noregi. Og þannig erum við með okkar apótek þar sem við erum með svona lyfjafræðingurinn frammi til að gefa ráð, góð ráð, til að nota lyfið rétt og svona. En áður en þú opnaðir hérna í Njarðvík, þá varstu að vinna hjá stóru lyfja aðala á Íslandi, eða ekki, nokkur ár? Lyfju, eða ekki? Jú, ég bæði vinn hjá Lyfju og Lyfjaheilsu. Já, nú varst þar í nokkur ár. Og hvað var það? Var þetta alltaf draumurinn að opna apótek, eigið apótek? Sko. Gríðarlega hörð samkeppni? Já, það var nú eiginlega það að mér langaði bara að koma heima því með hesta á Íslandi og svona. Og hugsa með mér ef ég væri hárgreiðslumaður, þá myndi ég ekki hika við að opna
hárgreiðslustofu og því ekki opna sjálf apótek þegar maður lyfjafræðingur og nýta menntunina. Og ég var ekki með neina sérstakar væntingar, ég hugsaði mér bara að búa til vinnu fyrir mig og þá sem yrði að vinna með mér. En svo bara hafa móttökurnar verið svo góðar að við höfum alveg getað leikið okkur. Og það sem við höfðum svona mikið að leiðarljós í upphafi var að hafa þetta allt svona náttúruvænt. Að hafa svona grænar áherslur. Grænt apótek? Já, og grænt bókhald og svona. Já. Og segðu okkur aðeins meira frá því, hvað var það bara svona eitthvað í þér sem að... Já, og sonur minn Björn, hann var mikið með mér í þessu og hann prímus mótorinn af þessu græna, eða við saman svona. Já. Þannig við nýttum allt sem við gátum notað og allt það sem við keyptum nýtt að það var þá með þessu grænum formerkjum að leiðarljósi og eins með það vörur sem eru með til sölu að reynum að hafa það þannig. Hvað, 4 apótek eða eitthvað á Suðurnesjum þegar þú opnar? Já. Þannig fannst þér ekkert að pæla í því? Fannst þér þetta ekkert var ekki komið nóg apótekum á svæðinu? Jú, auðvitað, mér langaði bara einhvern veginn að láta drauminn rætast með þessar lyfjafræðilegu ráðgjöf. Já. Þetta með lyf án skaða, við sem að taka lyfin rétt. Já. Og þá einhvern veginn, en þetta hefur bara gengið vel og það er náttúrulega að því að móttökurnar hafa verið svo góðar. Ég er náttúrulega mjög þakklátt fyrir það. Já. Annars væri þetta ekki neitt. Já, þú fékkst mjög sterk viðbrögð eftir að þú opnaðir. Já. Og þjónust, þú varst að veita ofur þjónustu, getum við sagt. Þú varst að veita mjög góða þjónustu. Utan opnunartíma, fólk að vera að leita til þín. Sko í gamla daga, þá var það alltaf, og í lyfjalögunum var það þannig að maður apótek eigi að vera aðgengilega alla sólarhringinn í raun og veru. Og það var alltaf svolítið áður fyrir, að maður gat alltaf hringt í apótekarann ef maður vantaði. Og ég kannski hugsaði, ég hafði líka samband við heilsugæsluna og reyndi að hafa það opnunartímann í stíl við vaktina þar. Þannig ég myndi að minnst reyna að dekka þjónustuna á staðinu, þannig að fólk þyrfti ekki að fara til Reykjavíkur til þess að sækja nauðsynleg lyf. Og svo það bara ekkert nema sjálfsagt að hlaupa til ef að vantar utan opnunartíma. Og svo ef við hugsaum flugvöllinn, að þá náttúrulega líka það við erum svo stórt svæði að fólk kemur kannski hingað og hefur suður eftir og þá eins og insúlínlyf eða flóaveikirlyf og annað sem mikilvægt að... Já, áður fyrir frí eða... Þá skiptir náttúrulega ekki máli hvað klukkan er. En og það þetta búið að ganga mjög vel og þetta virkilega skemmtilegt. Það hefur aldrei verið neitt of, ég aldrei kölluð út nema að sé þurfi. Já, en hefur það verið talsvert það? Og hvernig gerir þið það? Er það að skipta þið á milli ykkar? Nú ertum við svolítið að starfsfólki eða eigandinn alltaf að laupa eða sonuðinn? Já, við reynum að fara 2 alltaf, sko. Og en það svo sem hefur það verið mest í að ég hef verið svo mikið heima við, en hinir lyfjafræðingarnir dekka þetta alveg með mér. Þannig það bara samvinnan mjög góð. Og það vil ég endilega taka fram að starfsfólkið dásamlegt og þess vegna gengur þetta svona vel að þegar við vinnum sem eitt lið. Þið fáið svaka fína móttökur og opnið síðan annað apótek út á Fitjum í Njarðvík líka. Já. Hvernig gerist það? Það var nú ekki planið, alls ekki það. En þeir sem voru hér fyrir, þeir höfðu lokað apótekinu og það var haft samband við okkur og við vorum beðin að opna hér. Og fyrst var ég alveg afhugaði af því að bæði það að því ég er með hesta og svona langar mig bara að nota meira frítíma minn til að vera þar og svona. Ekki að vera að vinna endalaust. Nei, akkurat. En og njóta bara og bara hitta apótekið líka bara mjög gott, sko. En svo var þetta pínu freistandi og ég laði þetta fyrir samstarfsfólkið mitt af því að við erum svona margir lyfjafræðingar og með vistamenntun og arkitektarmenntun og sálfræðimenntun og við erum skemmtilegur hópur að unga fólkið það var sko til í að opna. Og Magdalena sagði strax ég skal vera lyfsælinn og Björn framkvæmdastjórinn og svo eiga þau þá stóra hlut, unga fólkið, á stóra hlut í apótekinu á Fitjum. Og þá líti ég svona meira á þetta svona sem verkefni, þannig að þá bara starfið í heimabyggð og svo læri ég af unga fólkinu. Og þá stjórna því þau meira og ég svona með þeim í því. Og þetta bara mjög skemmtilegt og það bara virka vel. Já, og hefur gengið vel líka út á Fitjum? Já, mjög góða móttökur á Fitjum, sko. Ég er mjög ánægð með það, sko. Þannig að það bara
þetta skemmtilegt og þá bara eru fleiri störf í heimabyggð og við getum bara þróað þetta áfram og unnið að hugðarefnunum okkar sem líffræðileg ráðgjöf. Já, ég ætlaði að fara að spyrja það því núna. Þetta stórmerkilegt verkefni sem að þú ert með og þið. Segðu okkur frá þessu. Við köllum þetta lyfjastoð. Þetta á norskri fyrirmynd og ég var svo sem með þeim í Noregi að byrja þegar þetta var að byrja þar. Þannig að þetta svona alveg að þeirri fyrirmynd. Og við lögðum þetta fyrir ráðuneytið, Lyfjastofnun og landlækni og sjúkratryggingar áður en þetta var svona heilmikil undirbúningsvinna að kynna þetta og búið til kostnaðaráætlun og svona. Og það enda með að við fengum styrk frá heilbrigðisráðuneytinu að gera þetta. Og þetta þannig að þegar fólk að byrja í nýrri lyfjameðferð að þá getur að panta tíma hjá lyfjafræðingi í apóteki og þá farið yfir lyfin og lyfjanotkun, hvenær maður tekur lyfin og hvernig manni líður. Og þetta byggt upp á 2 viðtölum sem mjög skemmtilegt. Og það ýmislegt sem hefur komið út úr því. Og heilsugæslan mjög ánægð með þetta og við erum svona í samstarfi við HSS. Þeir eru í samstarfi við okkur með þetta. Segðu okkur aðeins meira frá hver svona hugmyndafræðin. Sem sagt talsvert það að fólk sé að taka inn lyf sem ekki rétt fyrir þau eða þið eru það að reyna að... Já. Hvað helsti ávinningurinn í þessu verkefni? Það náttúrulega mikið lyfjanotkun í landinu og lyf náttúrulega bjarga lífi og bjarga, mikilvægt að taka lyfi rétt. En kannski stundum tekið of mikið af lyfjum. Og þá svo gott að rýna í það og finna út úr því kannski einhver byrjar á lyfi og svo fólk á því kannski mörg ár án þess að sé skoðað almennilega. Og auðvitað heilbrigðiskerfið og apótekin eru partur af heilbrigðiskerfinu og við erum svo aðgengileg, fólk kemur hingað inn og það alveg gott að fá kannski okkar sjónarhorn á lyfjanotkunina og læknarnir eru bara mjög hrifnir af því. Þetta skarast ekkert, við hjálpum stað. Já, þið eru ekkert að fara inn á þeirra sviði? Nei, það gerum alls ekki, við förum ekkert inn á greiningar en svoleiðis. Þetta skoðum bara svona kall lyfin, förum yfir milliverkanir og gerum svona þarfa greiningu. Þannig að fólki kemur undir þín og þarf það að hafa frumkvæði að þessu eða bjóði þið þeim að fara í svona greiningu? Það með ýmsum hætti, fólk kemur inn og panta bara tíma eða hringir og læknir vísar á lyfjastofuna og við bjóðum hana fram. Og öll þessi viðtöl eru svona persónuverndar, sjónarmið höfð að leiðarljósi, þannig að og svo þetta svona skráð. Og þetta kostar, þetta ókeypis sem sagt? Já, þetta kostnaður, og verkefnið okkar með heilbrigðisráðuneytinu og ég náttúrulega svo þakklátt heilbrigðisráðuneytinu að hafa viljað vera með okkur í þessu að verði til fram í mars og svo meiningin í lokin að þetta verði metið og öll apótek geti þá boðið upp á þessa þjónustu. Og meira að segja að þá mastersverkefni í háskólanum í tengt verkefninu okkar. Þannig að þið eru frumkvöðlar í þessu? Já. Það eiginlega... Á Íslandi? Já. Það má eiginlega segja það. Já. Og þá náttúrulega gott að geta haft reynsluna frá Noregi að leiðarljósi. Þannig við þurfum ekki að byrja alveg frá grunni. Því að rannsóknir hafa sýnt það að lyf ekki tekin rétt. Alltaf. Og reynslan ykkar af þessu frá því að þið byrjuð á þessu, hún þessi? Hún mjög góð, það mjög skemmtilegt og við höfum alveg komist að svona ýmsu kritísku sem hefur verið gott að grípa inn í. Eitthvað sem þú getur sagt okkur? Já, eitthvað sérstök dæmi minna? Já, kannski eins og þetta náttúrulega, eins og kannski einstaklingar sem eru kannski að taka lyf, einstaklingur sem var að taka lyf, mörg lyf og var alltaf með svo háan blóðþrýsting og fór að endurtekið til læknis og enginn skildi og hann leysti út lyfin sín, þannig að það var ekkert sjáanlegt í apótekinu annað en allt væri með feldi, svo kemur hann í viðtal til okkar og við mælum hann og hann kemur með lyfin sín að þá átti hann sig ekki á því, hann tók aldrei blóðþrýstingslyfið sitt. Hann vissi ekki að það væri blóðþrýstingslyfi. Þannig að það kemur ekki ljóst fyrir viðtalinu okkar að hann hafði aldrei tekið þau lyf. En það kom hvorki fram hjá lækni né í venjulegri afgreiðslu í apóteki. Að það var bara misskilningur á því og þannig að það var bara gott að við komumst að því.
og einst einhver sem var á blóðþynningalyfi til lengri tíma og var með marbletti og átti bara að vera tímabundið á blóðþynningalyfinu en það hafði einhvern veginn ekki verið, einhvern veginn gleymst að taka það af. Og þá við vísum náttúrulega alltaf til læknis og þetta samstarfsverkefni þannig að við gerum, þetta alltaf samstarf við læknana og hjartalæknir hringdi bara strax og bað okkur að taka þetta lyf af og að við komum átt að hætta að því. Þannig að, og það var líka, þú veist, þá var ekki vegna þess að fólk færi ekki til læknis en það ágætt að setjast niður í apóteki og rýna aðeins í lyfinu því það kemur svona annað sjónarhorn á lyfjameðferðina. Nú þeir eru búin að vera á nokkra áratugi í bransanum, getum við sagt. Finnst þér hafa orðið mikil breyting svona í apótekinu, þú veist, svona miðað við, þegar þú varst ung stelpa og fyrir síðan að vinna við þetta og svo núna á nokkrum árum setna. Finnst þér hafa orðið mikil breyting? Já, í raun og veru gríðarleg breyting, sko. Af því að þegar ég útskrifast, þá vorum við að blanda lyf. Og við vorum náttúrulega búið til mixtúrur og krem, svona almennt séð í flestum apótekum. Svo var ég var nemi og vann aðeins í Reykjavíkur apóteki, þar vorum við að slá töflur og gera augndropa í steriliseraða augndropa. Þannig að það var bara lab á yfirhæðinni og svo vorum við að blanda eftir forskriftarlyfjum lækna, bæði stíla, pillur og mixtúrur. Þannig að ég auðvitað sakna ég þess. Ég myndi alveg vilja bæta því inn í flórunum hjá okkur. En auðvitað núna fókusum við á ráðgjöfina og mér finnst að ráðgjöfin kemur raun og veru staðinn fyrir það. Þess vegna vilja lyfjafræðingar vinna í apótekum til þess að veita góð ráð. Og mér langar svo til að sjá það gerast almennt séð. Að lyfjafræðingurinn sé frammi, hann sé raun og veru sem að fólk hittir fyrst. Þannig að, en það væri mjög gaman. Er það ekki næsta skref? Opna lab. Þannig að við getum bara búið til krem og mixtúrur. Það væri mjög skemmtilegt. En svo hefur sjálfvirkt. Og á Suðurnesjum, sko. En þetta hefur náttúrulega afgreiðslan hefur breyst líka, ekki? Það þið eru komin með meira vörum og eitthvað svona sem að viðskiptavinur getur náð sér í sjálfur og koma bara á kassa. Já, akkurat. Það er bara skemmtilegt. Góð viðbót. Þá bara reyna að hafa vöruúrvalið svona í stíl við það hugðarefnið. Hvernig horfir þú svona til framtíðar með þetta? Ég myndi vilja sjá, þú veist, náttúrulega meir lyfjafræðileg ráðgjöf í öllum apótekum, þar sem fólk getur komið inn í apótek og panta viðtal, svona markvisst, svona, það sem er skráð og í samvinnu við heilsugæsluna. Ég myndi vilja sjá jafnvel að því til dæmis þegar við tala um COVID og bóluefni, að það verði hægt að fá bólusetningar í apótekum, að lyfjafræðingar taki þátt í því í samvinnu við heilsugæsluna. Já, helst það og kannski jafnvel að því að það er svona skortur á heilbrigðisstarfsfólki og læknum og mikið álag alls staðar að við gætum jafnvel tekið þátt í, þú veist, að brúa bilið þegar fólk er kannski í neyð og það vantar lyfseðil og næst ekki lækni að við gætum kannski fengið að endurnýja lyfseðla fyrir fólk þar sem að sést að hvað fólk er að taka. Og það er verið að búa til svona miðlægt lyfjakort þar sem að apótekin og lyfjafræðingar fá aðgang að með læknum og hjúkrunarfræðingum og þannig gætum við þar haft svona öryggið að leiðarljós og tekið þátt í þannig að verði ekki meðferðarof. Ef fólk vantar skyndilega lyfin sín og það kemst ekki til læknis að það geti fengið það þjónustu í apótekum. Það er svona sér svona svolítið í framtíðinni. Sigga Palla er hestakona svona á lokum. Ertu dugleg? Í hesthúsinu? Ég er allan búin að taka inn og ég fór í morgun og gaf, fyrir á mótnan að gef og svo bara koma sér í ganga að ríða út, sko. Þannig fyrir að birta aðeins að verða betra veður. En þeir voru teknir inn núna á milli jól og nýjárs, hestarnir. Þannig að það er mjög gaman, góða aðstæð hérna upp á Mánagrund. Virkilega skemmtilegt. Ferðu ofta á hestbak? Ég myndi alveg vilja fara oftar, sko, en maður reynir að fara nokkrum sinnum í viku og svo kannski hestaferð á sumrin. Og stundum að smala. Hvað er þetta með samband mannsins við hest? Ég hef einu sinni farið á bak og mér fannst það alveg magnað. Þannig að þetta er svo gaman. Þetta eru bara mikli vinir manns, sko. Svo kynnist maður bara hestunum og þeir eru bara sinn persónuleika, sko. Þannig það er bara ígildi þess að fara til góð sálfræðings að fara í hesthúsi, sko. Góð lokaorð. Takk fyrir og til hamingju. Takk fyrir kærlega. Takk.
Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Þær eru misjafnar afmælisgjafirnar, sérstaklega þegar maður ætlar að gefa sjálfum sér eitthvað. Anton Guðmundsson, formaður bæjar á Suðurnesjabæjar, hann ákvað að gefa sér hljómplötu. Við kíktum til hans og hann tók upp gítarinn. Anton Guðmundsson, bæjarfulltrúi og hvað, þú ert formaður bæjar á Suðurnesjabæjar, ekki rétt? Jú, það stemmir. Ég hérna í bæjarpólitíkinni hérna í Suðurnesjabæ, oddviti Framsóknar, þannig að já, það er svona skemmtilegt verkefni. Það ekki margir formenn bæjar sem að gefa út plötu á þessum tíma, það ekki svo einu á Íslandi bara? Ætli það ekki. Það er þetta er blundað í mig lengi að gefa út þessa plötu. Það hefur sko fylgt mér alla tíð að vera að semja lög og texta og svo áttaði ég mig á því fyrir stuttu síðan að ég væri að vera 30. Og ég var búinn að taka upp svona nokkuð lög í aðdraganda, en það var svo í vor að ég áttaði mig á þessum tímamótum og langaði að gera plötu og setti í rauninni þá bara allt í gang. En hvar liggur grunninn? Þú ert úr Grindavík? Já, ég ól manninn í Grindavík á sínum tíma og við hjónin fluttum hérna í sveitafélagið Suðurnesjabæ fyrir rúmum 2 árum og þannig að það er bara bjart framundan. En þessi tónlist, hvenær lærir á gítar og svona? Herru, ég hef verið svona 9 ára gamall þegar faðir minn heitinn Guðmundur Þorsteinsson kendi mér fyrstu gripin á gítar. Og við vorum í íþróttum, strákarnir á þessum árum, en tónlistin hún tók svona yfir. Þannig að þú veist, áhuginn lá allur í tónlist og við fórum að stofna skólahljómsveit sem hét Byggaló og spiluðum á öllum skólaböllum og tókum þátt í söngvakeppni Samfés og mjög skemmtileg ár. En síðan æxlaðist það þannig að við fórum í hljóðver meira að segja og tókum upp eitt lag. Minnir að verið 2008. Já, Rúnari Júl heitnum í Geimsteini, lag sem heitir Ég spyr. Og þar samdi ég rauninni fyrsta lagið mitt, lag og texta. Þannig að þá fekk ég þessa bakteríu að ég gæti sami lög og texta. Og hefur verið að semja af og til síðan þá, en hvenær kemst alvöru kraftur í þetta hjá þér? Það er ég myndi segja komið almennilegur kraftur í þetta upp úr 16-17 ára. Þá fer ég að semja fullt af lögum og textum og þetta endar alltaf ofan í skúfu. Og svo fer maður í stúdíó og tekur upp eitt og eitt lag. Svo áttaði ég mig á því að ég ætti bara fulla skúfu af tónlist og textum. Og staðinn fyrir að halda kannski einhverja stóra afmælisveislu í tilefni afmælisins, þá ákvað ég bara að henda mér í stúdíó og taka þetta upp úr skúfunni. Og platan er komin út? Já, hún er komin út, kom út á sjálfan afmælisdaginn. Hún heitir Augnablik. Flott cover. Já, og þessi mynd er tekin út á Stafnesi. Já. Fyrir neðan bæ sem heitir Bæjasker. Okay. Og þetta er rauninni 11 laga plata sem hefur að geyma 9 lög og texta eftir mig, en 2 texta eftir langafa minn, Guðmund Böðvarsson, skáld frá Kirkjubóli í Hvítársíðu. Mér langaði að gera hans minningu hærra undir höfði og þar af leiðandi hafði ég viljandi 2 kvæði eftir hann á plötunni. Já, og lögin, hver samdi þau 2 lög? Hörðu, Diddi Fiðla samdi lag við Fylgd. Og svo var hún Auður Haraldsdóttir sem semur lagið við Völuvísu. Ok. Og eins og náttúrulega, platan er auðvitað komin inn á svo veitur Spotify og annað. Já. En þú áttaðir kannski fljótlega að það þarf líka að
gefa út, þannig að gamla fólkið, eldra fólkið Já. ekkert kannski mjög Spotify-vænt. Nei, ég áttaði mig svona fljótt á því sko þegar ég var að segja fólki frá því að ég var að gefa út plötu að í rauninni að hún var að koma út á streymisveitur og Spotify, svona fólk var ekki að kveikja á því. Þannig að ég hugsaði strax að ég verði að gefa þetta út í einhverju föstu formi líka. Þannig að ég hérna lét framleiða svona geisladiska og þeir eru seldir hjá Öldu Music. Já. Þannig að hérna, það er plötubúð sem er út á Granda og svo eru þau líka með vefverslun. Þeir það sem vilja eignast diskinn í föstu formi. Og er einhverja pælingar hjá þér að, þú veist, halda útgáfutónleika, fylgja þessu eftir? Hvernig séu það fyrir þér? Það var svona hugmyndin að hérna, með hækkandi sól að halda útgáfutónleika og þeir eru þá hérna í Suðurnesjabæ og hugmyndin var þá að þeir eru í Hvalsneskirkju. Tónlistin er áhugamál Antons en hann aflar fyrir saltinu í grautinn með tvennum hætti. Herru, ég er sem sagt starfa í sölu og markaðsmálum hjá Sláturfélagi Suðurlands og er sem sagt að selja landbúnaðarafurðir inn á stórnotendur. Þannig að hérna, já, svona tala upp lambakjötið okkar sem er svo frábært að hérna og hvet alla til að kaupa íslenskt og styrkja sem sagt bændunar út af því að þetta er í rauninni svo afur sem að er bara svo hreinust. Og þú ert náttúrulega ert í framsókn, þannig að það liggur beinast við að vera að vinna bara fyrir bændurna. Við framsóknarmenn veljum alltaf íslenskt sko. En þú ert líka matreiðslumaður. Já. Hvað ætlar að bjóða upp á í kvöld heima þér? Heima? Það er bara hryggur og... Ætla að vera ekki bara kótilettur í raspi. Það er uppáhaldsmaturinn minn. Kótilettur í raspi maður, það klikkar aldrei. Ég er náttúrulega búinn að vera lengi í kringum pólitíkina. Ég var náttúrulega í pólitíkinni í Grindavík, var á framboðslista 2014 og svo aftur 2018. En þetta er í rauninni fyrsta skipt sem ég leiði í lista. Og við náðum flottum árangri og myndum hérna meirihluta framsóknarmenn með Sjálfstæðisflokknum í Suðurnesjabæ og bara krefjandi og skemmtilegi tíma framundan í þeim efnum. Þú fylltir hjartað mitt og hélst í hönd mér. Ég var með svarið og vildi fylgja þér. Sjáðu þessa ást, hún blómstrar enn. Sjáðu þessa ást, meðan ég brenn. Já, nú er blíðan svo svakaleg á Suðurnesjum að það er hægt að lesa blöðin úti. Leið og þökkum fyrir áhorfið viljum við minna aðra miðla Víkurfrétta. Við erum að gefa út vikulegt héraðsfréttablað, bæjarblað Suðurnesja manna Víkurfréttir. Dreift ókeypis á 30 stöðum á Suðurnesjum, meðal annars í öllum verslunum Samkaupa og Netto. Við erum að skrifa nýja fréttir á Víkurfréttavefinn alla daga, vaff.is og nýjar golffréttir á kylfingur.is. Þykjum góðar ábendingar efni í alla okkar miðla. Við þakkum fyrir okkur að þessu sinni, sjáumst á vikuliðinni. Verið sæl!